Bismillahirrahmanirrahim. ثم يجب له تعالى سبع صفات تسمى صفات المعاني. ثم يجب له تعالى سبع صفات تسمى صفات المعاني. Sesudah penjelasan sifat pertama dan yang kedua yang na pada Allah, yaitu selesai penjelasan sifat nafsi dan salab, maka urut yang ketiga penjelasan adalah sifat ma'ani, yang jumlah tergolong dalam sifat ma'ani itu tujuh sifat. Sehingga tujoh boh sifeut nyoe adalah geubri nama dengan sifat ma'ani. Tentu sifeut Allah 1 sampai 20 yang wajib tamaklumi, dan sifeut Allah 1 sampai 20 nyang hana juga wajib tamaklumi, itu semuanya adalah sifeut Allah. Istilah nyang ka geutanyoe meurunoe, wajib 1 sampai 20, mustahil 1 sampai 20. Perlu geutanyoe dalami. 1 sampai 20 wajib. Nyan nyang na, karena makna wajib hai teurimong hana, nyai teurimong na. 1 sampai 20 mustahil, nyan nyang hanjeuet na, karena makna mustahil hai teurimong na, nyai teurimong hana. Apabila meunan di dalam pengertian dan ka tamaklumi makna wajib dan makna mustahil, meuteumeulah kesimpulan nyang bahwa dua. Kiban meuteumé kesimpulan dua. Yang pertama, karena bak Allah na 20, sa sampai teuneulheueh, wujud sampai kalam 20, maka gadôh bak Allah Taala 1 sampai 20, Adam sampai bisu. Satu pengertian. Pengertian yang kedua, karena bak Allah wajib na satu wujud sampai 20, maka bak Allah Taala wajib hanjeuet na, na 1 sampai 20 lawan. Nyang reubot nyang teuh beutôi. Karena ka na 20, maka gadôh 20, atau na 20 karena hana 20. Ya, ya, nyang kedua nyang beutôi niko. Ya, na muphom niko? Pakon carông karena ka gadôh bodoh. Sama macam tu pakon carông karena hana bodoh. Hi saban, tapi inti jih beda. Inilah di antara adalah mukhalafatuhu lil hawadis. Di antara beda Allah dengan alam, itulah kalau demikian, perbedaan Allah dengan alam adalah fil wujud. Allah dengan alam beda, teupatoh garéh pertimbangan perbedaan. Allah dengan alam, perbedaan Allah dengan alam yang adalah fil wujud. Artinya, Allah na, alam na. Cuma nyang beda pakri, na nyang na bak Allah hana sama dengan na nyang na bak alam. Teupatoh garéh beda, na nyang na bak alam, óh lheueh jimina hana. Na nyang na bak Allah karena hana sifeut hana. Tu garéh. Peue atra karena gadôh hana maka troh na. Meunyoe bak zat karena ka gadôh hana zat maka troh zat. Meunyoe bak sifeut karena ka gadôh hana sifeut nyan maka troh sifeut nyang laén. Meunyoe bak buet karena hana lé buet lagée nyan maka teuka buet laén. Itu meunyoe bak manusia. Tetapi wujud nyang na pada Allah, na zat Allah, na sifeut Allah dan na keureuja Allah. Pakon Allah na zat? Pakon Allah na sifeut? Dan pakon Allah wajéb yakin na buet? Karena bak Allah hana sifeut hana zat, hana sifeut lawan daripada sifeut, hana lawan daripada hana buet. Artinya, pakon na bak Allah? Karena bak Allah hana sifeut hana. Peue atra nyang sifeut hana bak Tuhan nyang hana. Sifeut hana zat hana bak Tuhan. Sifeut hana sifeut hana bak Tuhan. Sifeut hana buet hana bak Tuhan. Ban ka gadôh sifeut nyoe cit hana, tinggai tok saboh. Na nyang na bak Tuhan. Pakon na nyang na bak Allah? Karena hana sifeut hana. Ilmu nyang na bak Tuhan, pakon? Karena hana sifeut jahlun. Keureuja nyang na bak Allah, pakon? Karena hana sifeut adalah sukutun. Meunyoe nan, meunyoe nyan makna jih, maka meuteumeulah na zat, na sifeut, na buet abadi qidam. Na buet, na sifeuet, na buet dan na sifeuet dan na zat adalah abadi baqa. Meunyoe nan adalah qidam dan baqa itu karena pakon qidam dan baqa? Karena wujud Allah Taala bukan karena hilang adam, tetapi wujud Allah karena tidak ada adam. Na muphom nyoe? Hon muphom. Nyang keudua, na meuri beda? Ka meuri beda. Apabila ka meuri beda, mukhalafatuhu lil hawadith, na ureuëng peugah hana padahai, patéh lé ulée teuh. Hai patéh lé nyoe. Nyoe nan mukhalafatuhu adalah fil wujud. Kon mukhalafatuhu pada maujud. Hana sama Allah dengan alam, bék tapeugét keunira geutanyoe hana sama ngon bak kayée. Allah hana sama ngon bak beunda. Kon nyan nyang geuneuk peugah, walaupun nyan nyoe cit. Nyang geuneuk peugah kon hana sa Allah ngon buleuen. Teutapi nyang geuneuk peugah, na buleuen deungon wujud Allah hana sama. Pakon? Karena na buleuen bil ijad, payah peuna. Sedangkan wujud Allah adalah lidzat. Meunyoe nan wujud pada Allah wujud lidzati. Wujud pada alam wujud lil ijadi. Kalau wujud lil ijad, meuikat lhée peue. Meunyoe wujud lhée bidzat, gadôh lhée peue nangko. Wujud lil ijad meusapat lhée peue. Peue lhée peue meunyoe wujud bil ijad? Na ngon payah keuna, sesuatu nyang na ngon payah peuna harôh meuikat lhée peue, hanjeuet glah. Meuikat ngon zameun pajan na. Meuikat ngon teumpat pat na. Meuikat ngon model kiban na. Nyan meunyoe keubeutulan na jih ngon payah peuna. Sehingga geutanyoe na nyoe dan alam nyoe adalah na bil ijad. Na ngon payah peuna. Meungingat geutanyoe na ngon payah peuna, maka bak geutanyoe musti pat tinggai. Maka bak geutanyoe kira-kira pajan lahé. Maka bak geutanyoe kiban model. Karena pakon? Na ngon payah peuna. Sedangkan wujud Allah wujud lidzat. Wujud Allah wujud lidzat artinya na kon na payah peuna. Meunyoe wujud Allah lidzat gadôh lhée peue. Pakon gadôh lhée peue? Hanjeuet tatanyong pat na Tuhan. Hanjeuet tatanyong pajan na Tuhan. Hanjeuet tatanyong kiban Tuhan nangko. Nyan ka muphom lom kan? Ha, nyan ka meunan tabeuet tauhid nyan cocok ngon alam laju jinoe nangko. Jadi meunyoe meunan, na bak barang nyang payah peuna, tapi meunyoe hana tateupat, nyan bodoh. Na bak barang payah peuna, meunyoe hana tatujan, nyan tanda jahé. Na bak barang payah peuna, meunyoe hana tatukri, nyan tanda jih tanda hana geuturi. Na droeneuh nyan na pat hana teupat, tanda hana turi nyan droeneuh. Na droeneuh nyan na pajan troh hana tujan, tanda hana taturi. Na barang nyan na kiban hana teuoh, nyan tanda hana meuri. Ada troh bak Allah? Na Allah na, pat hana teumpat, nyan ka meuri nangko. Na Tuhan na, pajan hana watée. Na Tuhan na, kiban hana potongan, nyan tanda ka meuri. Meunyoe bak zat nyang hana potongan, di tanyoe hana teukuban kiban potongan, nyan beutôi. Meunyoe bak zat nyang hana teumpat, di tanyoe hana tateupat teumpat, nyan beutôi. Bak zat nyang hana zameun, di tanyoe hana tatujan zameun, nyan beutôi. Meunyoe nan, mubalek. Barang nyan barang na zameun, di tanyoe hana tatujan sidroe teuh. Nyoe hana beutôi nangko. Atau deungon istilah jih, bodoh, hana ilmu. Zat nyang hana potongan, di tanyoe tateuoh sidroe teuh. Nyan pih tanda hana beutôi nangko. Nyan lom troh nangko kan? Geutanyoe na, teutapi geutanyoe na zameun bunoe, na potongan, kiban potongan, bunoe yoh jak laén potongan. Ban-ban tamong lam meuseujid laén potongan. Jinoe laén potongan, muphom potongan bunoe, bak jak teudong, cot tapak, peunai miyueb aku lhée watée. Watée troh lam seumayang bunoe ka laén ka rukuk, watée taduek bunoe. Jadi dalam masa siteungoh jeuem peuet boh potongan ka nangko. Dan potongan nyang ka na nyoe hana sadub, ladôm meunoe duek, ladôm meudeh duek nyoe potongan nangko. Jadi meunyoe meunan, na droeneuh nyan na kiban hana tateuoh, nyoe tanda hana taturi. Teutapi Allah Subhanahu wa Taala hana model. Pakon keu hana model Allah? Karena Allah wujud kon bil ijad, wujud lidzat. Maka meunyoe meunan, geutanyoe na Tuhan, na kiban. Hana teuoh. Na Tuhan, na pat, hana teuoh. Na Allah, hana kiban model, hana teuoh. Meunyoe tatukri, ureuëng nyoe teungoh beuet kiban, duek. Ureuëng nyoe teungoh teubiet rumoh jak keunoe kiban, dong. Ureuëng nyoe di bak basé ié kiban, teungoh geutui seumayang. Nyan meunyoe hana tatukri sulet. Pakon? Karena bak gobnyan na potongan, geutanyoe hana taturi sidroe teuh. Meunyoe nan ureuëng nyang geuturi meupotongan Allah, kiban Allah jinoe teungoh geuduek, nyan dan hana geuteupeue. Na apa nangko? Pat Allah di langét teungoh geuduek ateueh arasy, nyan dan hana geuteupeue nangko. Bandua poh hana geuteupeue, geuteupat dan geutukri nangko. Sulet. Muphom nangko kan? Harôh ganya muphom jinoe nangko, nyang laén nangko. Karena nyan nyang teungoh digalakkan jinoe nangko. Hai. Nyan kon ngon huköm kitab nyan, akli nangko, secara akal. Taakui Allah Taala mukhalafatuhu, taakui, harôh meunan. Taakui Allah Taala laisa kamitslihi, taakui, harôh geuh nyan. Meunyoe han meunan taakui, sama dengan mukhalafatuhu bak Allah hana, laisa kamitslihi dalam Quran hana. Meunyoe han taakui barang tersebut, sama dengan neupeugah keudroe lé Allah Taala lôn hana potongan, di droe keuh ka tuoh di droe keuh. Sama dengan sulet kon lagée lôn peugah nangko. Neupeugah keudroe lé Tuhan, laisa kamitslihi, bak lôn hana model nangko. Kiban hana model, ka neupeugah lôn teungoh lôn duek, hana artinya bak lôn. Ka neupeugah teungoh lôn dong, hana bak lôn. Teuma droe ka kapeugah lôn teungoh lôn duek, sulet kah beutôi lôn kheun Tuhan nangko. Itulah makna jih. Kemudian, sesudah tamaklumi sifat nafsi wujud, maklumi sifat salbi salab, yaitu dua, na nyang na bak Tuhan ngon hana nyang na bak Tuhan, atra keumbali bunoe. Meunyoe meunan, kon adalah Allah Taala na kareuna gadôh hana. Meunyoe kon kareuna gadôh na kareuna ka troh hana, gadôh hana kareuna ka troh na, meunyoe meunoe jih na kon kadim, hana kon kadim. Ulang teungku. Teungku nyang ubit-ubit nyoe nyang barô lam bangku, phon tamong lam pelajaran sikula, lam pelajaran dayah jeuet. Na Allah hana sa ngon na geutanyoe. Pakon? Na geutanyoe meujan na, na Allah hana watée na. Na geutanyoe meupat na, na Allah hana teumpat. Na Allah hana model, na geutanyoe pana model. Pakon? Beda bak na. Na geutanyoe payah peugét, na Allah kon payah peugét. Na geutanyoe bil ijad, na Allah bidzat. Habéh na nangko. Kemudian yang menyangkut dengan hal yang lain, Allah Taala adalah neumeusifeuet lagée nyan rupa, beda dengan na nyang na bak geutanyoe, maka dengan sendiri jih wajéb tamaklumi lé geutanyoe, Allah na kon kareuna ka gadôh hana. Pakri cit bandua kadim. Na nyang na bak Allah kadim. Ha, nyoe teungku nyang tek-tek that hana peureulée teumpat tanggapi teumpat nyan, nyoe hana troh ka geutinggai. Geutanyoe nyang keudua bacut nangko. Na peue nyang na bak Allah kadim. Hana peue nyang hana kadim. Nyan na muphom nangko. Bék na tanyong kiban hana kadim nangko, si barang hana. Ha, nyan dan hana muphom makna nangko. Na peue nyang na bak Tuhan hana phon. Hana peue nyang hana bak Tuhan hana phon. Kiban na peue nyang na na phon. Meunyoe na kareuna ka gadôh hana, tatujan phon. Pajan phon? Uroe gadôh hana nangko. Hana peue nyang hana na phon. Pajan troh hana, uroe gadôh na nangko. Nyan na phon nangko. Kemudian na nyang na bak Allah hana phon. Hana nyang hana bak Tuhan hana phon. Pajan phon hana aneuëk Tuhan? Hana tanyong nangko. Pajan phon na Tuhan? Nyan pih hana tanyong nangko. Pakon keu jeuet meunan? Kareuna bak Allah Taala adalah kon na ngon payah peuna. Andai kata na ngon payah peuna, tatanyong thon padit iteubiet model jih, ka meujan nangko. Meunyoe na kira-kira ngon payah peuna, sama dengan lagée nyan. Tetapi bak Allah Taala dua. Meunyoe nan wujud sampai mutakallim kadim. Adam sampai sineulheueh kadim. Pengertian jih, na Allah Taala kon kareuna ka gadôh hana. Hana aneuëk Allah Taala kon kareuna ka hana lé aneuëk dan atau kon kareuna dang-dang na aneuëk. Teuga Allah Taala kon kareuna ka gadôh gasien, gadôh leumoh. Teuga Allah Taala kon dang-dang troh leumoh. Geutanyoe bandua peue nyoe. Pakon carông ka gadôh bangai, di na treb carông dang-dang troh bangai nyoe nan nangko. Uroe nyoe troh bangai, gadôh carông nangko. Allah Taala carông, pajan phon carông, kon kareuna ka gadôh bodoh. Pakon keu jeuet kon kareuna gadôh bodoh, hana bodoh bak Tuhan. Di na treb carông Tuhan, kon dang-dang troh bodoh. Pakon kareuna hana bodoh bak Tuhan nangko. Ka mukhalafatuhu nangko. Kemudian wajéb bagi nyan Allah Taala sab'u sifatin, tujoh boh sifeuet. Nyoe tujoh boh sifeuet nyoe adalah wajéb bak Allah Taala dan wajéb geutanyoe tamaklumi pula. Peue tujoh boh sifeuet? Teuntée kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Óh lheueh wujud sifeuet nafsi, lalu qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu bi nafsih, wahdaniyah, sifat salabi, maka baru Allah Taala neupeugah adalah sifeuet ma'ani, kudrah, iradah, hingga kalam. Di dalam urut tulisan adalah meuatô hon na Tuhan. Alheuh nyan gadôh, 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 gadôh na limong boh bak Allah Taala. Alheuh nyan barô troh nyoe. Nyoe adalah geukheun tartib zikri. Bak peugah meuatô, teutapi bak droe buet kon meuatô bak Allah Taala nangko. Pakri cit nyang droe buet adalah semua barang nyang na dan semua barang nyang hana, peue atra nyang na dan peue atra nyang hana bak Allah harôh sigoe. Meunyoe nan, meunyoe hana gadôh leumoh dan hana bak droeneuh nyan kaya teuga, nyoe hanjeuet keu kon Allah. Nyang geukheun Allah leumoh bék na, teuga beuna. Sama dengan adalah sifeuet nyang kureueng bak Allah Taala hana, hanya bak Allah nyang na sifeuet sampoereuna. Kon sifeuet kureueng bak Allah Taala ka gadôh, maka bak Allah seubut sifeuet sampoereuna. Maka geuboh nan nyoe adalah sifeuet subuti. Sifeuet subuti. Lam ileumèe nyan, Teungku. Lam ileumèe tulisan, dalam ileumèe karangan, dalam adab bahasa, tentu cara jih, biasa jih nyang geukheun carông, biasa jih nyang geukheun kaya adalah kon kareuna ka gadôh bodoh dan kon kareuna ka gadôh miskin. Teutapi nyang hakikat kaya dan hakikat carông, bak ureuëng nyan na kaya dan na teuga, dan bak ureuëng nyan hana gasien dan hana leumoh. Meunyoe nan, pakon Allah sampoereuna? Kareuna bak Allah hana kureueng, hanya bak Allah nyang na sampoereuna. Bak geutanyoe, pakon geutanyoe memang hana sampoereuna? Kareuna bak geutanyoe na carông, kareuna ka gadôh bangai. Bandum ureuëng nyang carông kareuna ka gadôh bodoh. Bandum ureuëng nyang teuga kareuna ka gadôh leumoh. Maka geutanyoe kon sampoereuna. Pakon keu jeuet sampoereuna? Terbatas. Makna terbatas, padit thon bodoh. Thon pertama sampai thon 20 thon umu bodoh. Thon 21 ka carông. Padit treb carông, dang-dang troh bak umu hana tateupeue droe bak ujong nangko. Meunyoe nan, segala sesuatu yang terbatas dianggap itu lemah. Meunyoe meunan, peue atra nyang na bak Allah hanjeuet dibatasi lé zameun, hanjeuet jibatasi lé teumpat, hanjeuet jibatasi lé keudroe, kareuna jibatasi lé satu daripada lhèe menandakan ada tanda lemah. Meunyoe na tanda lemah, berarti sama dengan hansah, mustahil pada Allah Taala. Dua. Nyang keulhèe adalah biasa peugah jroh antée lheueh hana gét. Barô geukheun gét, nyang geukheun gét bak barang nyan hana sifeuet hana gét. Saboh macam teuk paleng kureueng, barô geukheun gét, óh lheueh gadôh hana gét. Toh nyang geukheun gét bak Allah Taala, kareuna bak Allah hana sifeuet hana gét. Nyang toh nyang geukheun gét bak geutanyoe, bak geutanyoe hana lé sifeuet hana gét. Lôn ulang sigoe teuk. Toh nyang geukheun sampoereuna bak Tuhan, bak Allah hana sifeuet kureueng. Nyang toh nyang geukheun sampoereuna bak geutanyoe, tapi bak geutanyoe ka gadôh sifeuet kureueng. Tacok dan sikét krek, toh nyang geukheun Tuhan kaya, kareuna bak Tuhan hana miskin. Toh nyang geukheun ureuëng geutanyoe ureuëng kaya, bak geutanyoe ka gadôh gasien. Hi sama, teutapi droe buet beda. Muraduhum bi sifatil ma'ani as-sifat allati hiya maujudah fi nafsiha, sawa'un kanat hadisatan ka bayadil jirmi masala wa sawadihi, au qadimatan ka ilmihi ta'ala wa qudratihi, fa kullu sifatin maujudatin fi nafsiha fa innaha tusamma fil istilah sifat ma'ani. Muraduhum bi sifatil ma'ani as-sifatul lati hiya maujudatun fi nafsiha. Nyang geumaksud deungon sifat ma'ani, nam boh nyang akan geuneuk peugah teuh. Nyang geumaksud deungon sifat ma'ani, itulah segala sifat yang sifat tersebut maujudah fi nafsiha, dia ada pada dirinya. Artinya, droe barang nyan na. Sedangkan sifeuet salbiyah, saboh sifeuet pada droe jih adalah itu kon subuti, salabi. Nyang geukheun sifeuet salab, adalah droe sifeuet nyan hana. Nyang geukheun sifeuet ma'ani, droe sifeuet nyan na. Toh contoh. Bak Allah qidam, sifeuet salaf. Peue makna qidam? Kon qidam hana bak Allah. Makna qidam hana jiduek, hana yoh gohlom na. Nyang keudua, baqa. Peue makna baqa? Hana meurumpok ngon na bak ujong na. Dua boh mantong lé contoh. Meunyoe meunan adalah makna jih hana iduek hana yoh gohlom na, dan hana meurumpok ngon hana bak ujong na, nyan sifeuet teuseubut nyang geuneuk peugah atra nyan hana bak Tuhan. Peue atra nyang hana? Hana iduek hana yoh gohlom na. Hana sibeulom na bak Tuhan hana. Bodoh yoh gohlom carông bak Allah hana. Teuga sibeulom kaya, teuga bak Allah Taala sibeulom leumoh, teuga seusudah hilang leumoh, hana bak Allah Taala. Dan keumudian adalah nyoe sifeuet wujudi, na, jitunyok keu na, peue atra nyang na bak Tuhan, kudrah. Allah na teuga. Sama dengan sifeuet kudrah subut bagi Allah. Sifeuet iradah subut bagi Allah. Sifeuet kalam subut bagi Allah. Nyoe nan kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Nyoe sifeuet-sifeuet teuseubut menyatakan nyoe na bak Tuhan, nyoe na bak Tuhan, nyoe na bak Tuhan. Sama dengan Allah Taala na teuga, Allah Taala na program, Allah Taala na ilmu, Allah Taala na mendengar, Allah Taala na meututoe, Allah Taala na hidup, Allah Taala umpama na padit-padit pun, hingga jumlah tujoh. Peue atra nyang hana bak Tuhan, bak Allah hana yoh, sifeuet hana yoh gohlom na hana, sifeuet na bak Tuhan hana bak ujong na hana, sifeuet sama hana, sifeuet meuhajat hana, sifeuet meubileueng-bileueng hana. Jadi meunyoe nan, kareuna jih jitunyok keu hana, geukheun teuk peunan qidam sampai wahdaniyah, sifeuet salbiyah. Kareuna nyoe jitunyok keu na dari kudrah sampai kalam, geukheun teuk jih sifeuet ma'ani. Teutapi geukheun sifeuet ma'ani meumandang keupada di jih adalah kon kareuna deuh teubeuduek, teutapi peue cit nyang geukheun sifeuet ma'ani, yaitu deungon sifeuet ma'ani, sifeuet nyang maujudah fi nafsiha. Na, nako. Na muphom na, nako? Tajak u keudè tabloe capli mirah siôn. Na, na capli? Na, alèh nyan dalam capli mirah nyan na keueung, na keueung? Na, nyan na keueung lam capli nyan na keueung. Nyan maujudah sifeuet ma'ani ni. Kiban sifeuet ma'ani? Taneu kiban warna keueung hana. Taneu kiban memang rasa na potongan keueung hana. Taneu ngieng keunan ubé rayeuk kiban na rayeuk keueung hana nangko. Teutapi taneu kiban warna capli deuh nangko. Taneu kalon ubé na rayeuk capli rayeuk. Taneu kalon kiban panyang capli meukri. Namun tatukri capli, keueung nyang na lam capli nyan hana teu, nyoe geukheun ma'ani nangko. Taneu kalon kiban teuga Tuhan pama jih. Teutapi adalah takalon adalah meuri, ubé noe alam neupeugöt meusikrek hana tameh dalam tiang. Ubé noe makhluk neupeugöt meucorak meusaboh hana nyang sa. Tateumé Allah carông dan tateumé Allah itu na teuga. Alèh nyan peue atra nyang neupeugöt hana sigoe bandum jih. Uroe nyoe na nèk, 20 thôn barô na aneuk, alèh nyan barô 20 thôn barô na cucoe. Tanda Allah Taala itu na program. Meunyoe han, antara lahé nèk deungon cucoe sigoe siuroe lahé, nyang toh takheun keu nèk, nyang toh takheun keu cucoe, nangko meunyoe siuroe lahé nangko. Inilah tanda pada Allah Taala na program nangko. Meunyoe nan, meunyoe na program bak Allah Taala lagèe nyan, peue atra nyang nijok lé Allah Taala keupada geutanyoe sesuai dengan program. Meunyoe gohlom lagèe program Allah troh, gohlom neubi keupada geutanyoe. Atau kareuna hana program, maka hana meuteumé nangko. Peue nangko? Gohlom troh program nyan keu geutanyoe, hana meuteumé. Atau geutanyoe hana itamong lam program Allah, hana meuteumé nangko kan? Nyang ibayeue BLT lagèe nyoe ka hana keunong keu ureueng kaya nangko. Nyan tapreh pajan sigoe teuk corona, nyan hana keunong cit, pakon hana lam program nangko. Pakon teupeu teunoe teu Allah ilôn pakon hana neubi, hana itamong lam, man tatanyong pakri, neubi keu lôn ya Teungku beurôh nyan. Nya. Padri droe na tabandeng beumeuteumé BLT 2 buleuen 600 ngon neujok hareuta sép le Teungku. Dan neupeuhie nyan tapiléh. Lôn bi 2 buleuen 600 atau lôn tarek kaya nyang na bak tuboh droe, peue dia Teungku? Bah, nyan hana tem Teungku tuboh nyang kana tarek kaya jak dong terus di kawaroe deh. Tetapi itulah memang hana jok keu droe keuh, kana droe keuh nyoe ék kamé Teungku. Jok keu ureuëng jih nyoe. Nyoe kon dalam artian geutanyoe nyang jak preh nyoe hana göt, kon nyang mana jih Teungku. Nyak tateupeue nyang bahwa program Allah teutap na. Meunyoe nan di jih adalah sifeuet ma'ani, nyoe sifeuet nyang maujudah fi nafsiha. Teuma saboh sifeuet nyang na bak droe jih sawa'un kanat hadisatan, adakala sifeuet nyang na nyan baharu, keueung bak japli, maméh bak saka, masen bak sira, nyan maujudah di jih na, tapi baharu. Nah, adakala sifeuet nyang kana jih qadimah. Hana baharu, qadimah. Pakon keu jeuet perbedaan qadim dengan baharu? Meunyoe zat, zat qadim, sifeuet han jeuet han qadim. Meunyoe zat, zat baharu, sifeuet han jeuet qadim. Nyang beda jih nyan. Meunyoe meunan, Allah qadim, qadim. Sifeuet Allah jeuet baharu? Han. Manusia baharu, baharu. Sifeuet manusia jeuet qadim? Nyan pih han nyan. Na, ya. Zat Allah qadim, tapi sifeuet Allah baharu nangku. Pajan sifeuet Allah baharu? Meujan-jan Allah Taala neuduek, meujan-jan neudong, nyoe baharu nangku. Hanjeuet. Cuma geutanyoe sifeuet geutanyoe baharu, tapi qadim, tapi sabe sifeuet teuh. Ileumèe nyang kana hana gadoh-gadoh, carông nyang kana hana habéh-habéh. Hanjeuet nangku. Meunyoe meunan adalah naik turun bagi geutanyoe, pakon keu meunan? Yoh putéh pakon geuh deuh mata, ban ka usia tuha hana deuh lé. Tanalah gata. Nyoe nan sampoe ngon tuha teuh beugét deuh, sampoe keu tuha beuék lagèe sa teubuet-buet, tanda kon baharu nangku. Jadi beuyakin lôn baharu, awai teuga, jinoe han lé nangku. Ya. Lôn baharu, awai hana sapeue na, inoe kana raseuki nangku, dan seubalek jih. Nyoe nan, inilah makna jih. Baik sifeuet nyan nyang jiduek nyang na bak droe hana deuh taeu, tapi di jih adalah hadisatan, atau memang sifeuet tersebut adalah kon hadisah tapi qadimatan. Atau sifeuet ma'ani nyang qadim ka ilmihi, ilmu Allah. Allah dan ilmu nyang na bak Allah, wa qudratihi, kudrah Allah. Fa kullu sifatin maujudah fi nafsiha, fa kullun itu sifah maujudah fi nafsiha. Maka bandum-bandum sifeuet nyang na bak droe jih, bandum-bandum sifeuet nyan itu maujudah fi nafsiha. Droe sifeuet nyan na, na kaya, na teuga, na ileumèe, na udeb, na meututoe, na deungoe, na keumalon, na barang nyan. Seudangkan di likot hana awai, hana dudoe, hana sama, hana meuhajat, hana bileueng-bileueng. Ideh tunyok keu hana. Singkat kata, sifeuet nafsi, sifeuet salabi, itunyok keu hana. Sifeuet ma'ani itunyok keu na. Óh tapeugét, peue atra nyang na bak Tuhan, peue atra nyang hana. Teutapi bèk teupaham, peue atra nyang na kareuna ka gadôh hana, peue atra nyang hana kareuna ka gadôh na. Nyoe nyang bèk teupaham. Peue cit nyang droe buet, pakon bak geutanyoe peue atra nyang na bak Allah kareuna hana soe macam teuk. Peue atra nyang na bak geutanyoe kareuna hana lé lawan soe macam teuk. Fa innaha tusamma fil istilah sifah ma'ani. Nyan meunyoe saboh sifeuet nyang maujudah fi nafsiha, diberi nama meunyoe di dalam istilah ureuëng tauhid, peue geubri nama adalah sifatu ma'ani. Wa in kanat sifat ghaira maujudah, saboh macam. Meunyoe na sifeuet nyan sifeuet nyang hana maujud bak droe jih. Bak jih hana atra nyan. Teutapi peue cit geuboh nan, hana sifeuet nyan bak jih. Meunyoe singkirana lah sifeuet nyan itu nyang kira-kira hana maujudah pada teumpat droe jih, bagi dua. Sifeuet nyang hana bak droe barang hana. Bunoe meunyoe sifeuet nyang bak droe buet na, jeulaih ma'ani. Meunyoe bak droe buet hana, kheun na, tapi jih hana nangku. Takheun sagai na, tapi jih hana nangku. Iban takheun sagai na nangku. Nyang droe buet teuga bak geutanyoe hana nangku. Nyang droe buet kaya bak geutanyoe hana nangku. Bak geutanyoe, zat geutanyoe hana teuga, hana kaya nangku. Muphom hana kaya nangku? Hana takheun nyan ureuëng teuga. Hana takheun tuboh nyan tuboh teuga, tuboh nyan tuboh kaya. Hana takheun nangku nyan. Teuma kon dit hareuta pakai, nyan kon tuboh keuh. Pakri cit, uroe nyoe troh péng bak geutanyoe seb jai, geukheun geutanyoe ureuëng kaya, tuboh nyoe cit nyang preh. Singoh tutong mandum geukheun tuboh nyan tuboh gasien, tuboh nyan nyang preh. Jadi bak tuboh nyan peue atra, tuboh teuga, tuboh lapée, tuboh kaya, tuboh lapée, tuboh kaya nangku. Hana nangku. Di Allah Taala droe jih Teungku. Droe Allah, teuga droe Allah, carông droe Allah Taala nyan. Geutanyoe kon, kon bak nafsiha. Cuma i'tibari. Nyoe nan, peue atra nyang na bak geutanyoe i'tibari, peue atra nyang na bak Allah zati. Meunan makna jih. Nah, kemudian, meunyoe keubeutulan sifeuet nyoe adalah sifeuet nyang hana maujudah fi nafsiha, bagi dua. Maka singkirana sifeuet nyang hana maujudah nyan wajéb bagi zat ma damati zat, memang jih hana, teutapi seulama na zat nyan seulama nyan. Lam sigoe teuk hana mu'allalah bi illatin, pakon na, pakon na, geuboh nan sifeuet nafsiyah. Wujud. Lalu kemudian teutroh kana nyoe jih nyang kana nyang keudua tanyoe, geuboh nan ma'ni. Meunyoe nan perbedaan antara sifat nafsi juga geuboh nan dengan sifat ma'ni, garéh perbedaan jih pakri. Itulah kalimat ghaira mu'allalatin dengan mu'allalah. Meunyoe ghairu mu'allalah dengan mu'allalah, di situlah garéh perbedaan antara nafsi dengan ma'ni. Padahai sifat ma'ni dan sifat nafsi itu adalah sifat nafsi dan sifat ma'ni, sifat nyang maujudah fi nafsiha, tetapi yang satu mu'allalah dan yang kedua hana mu'allalah. Meunyoe nyang hana mu'allalah, meunyoe nyang mu'allalah dengan nyang hana mu'allalah bi illatin, geuboh nan sifat nafsiyah, atau geuboh nan sifat hal nafsiyah. Misaluha at-tahayyud lil jirmi wa kaunuhu qadiran lil i'radi. Umpama jih sesuatu benda jiteurimong dia cok lapang. Sesuatu benda jiteurimong bagi kira-kira sifat warna hitam putih. Nyan kira-kira jih geumu'allalah bi illatin. Wa in kana sifah ghaira mu'allalah, meunyoe hana mu'allalah. Wa in kana sifatan ghaira maujudah fi nafsiha, meunyoe sifeuet nyan bak droe jih hana, terkecuali annaha mu'allalah bi illatin, karena meuikat ngon gob maka na bak jih. Innama tajibu lidzati ma damat illatuha, ma damat illatuha qaimah bidzat, summiya sifat ma'nawiyah au halan ma'nawiyah. Qadirun. Bunoe kudrah ngon qadirun, di mana garéh perbedaan? Qadirun dengan kudrah adalah di jih selama zat nyan na zat qadirun, selama zat nyan na kudrah, qadirun mau tidak mau. Nyang droe buet kira-kira jih hana nanggroe. Nyang droe buet jih hana fi nafsiha. Ureuëng nyang teuga, ureuëng nyang carông, ureuëng nyang teuga, ureuëng nyang carông, ureuëng nyang rayeuk, nyang droe buet hana ata nyan. Teutapi kareuna kana teuga, kana rayeuk, maka nyan kheueh pajan geukheun nyan ureuëng nyang teuga, seulama teuga gohlom gadôh. Pajan geukheun ureuëng nyan ureuëng nyang carông, seulama iéleumé gohlom abéh. Meunyoe meunan, Allah Taala adalah ilmu Allah hana abéh, dan teuga Allah hana abéh, hana meunan, meunyoe meunan pakri, qadirun dan alimun bak Allah, oh, ada peusayang hai teuminah. Pakon keu nyan hai minah alimun dan qadirun dan sampai troh mutakallimun, karena adalah Allah tetap sifeuet kudrah, iradah, sampai kalam hana pisah dengan zat Allah. Itanyoe adalah, tanyoe pisah nangko. Pisah nangko. Pakon keu pisah? Apabila geutanyoe hana lé iduek teuga, maka geutanyoe hana kheun ureuëng qadirun. Geutanyoe hana lé kaya, hana kheun geutanyoe ureuëng ghaniyun. Meunyoe meunan, nama ma'ani dan ma'nawiyah, meunyoe ma'ani droe jih memang na ata nyan, tapi di jih hana deuh, sedangkan ma'nawiyah bak droe buet hana, tetapi karena meuikat ngon gob. Karena meuikat ngon kudrah, maka na qadirun. Karena meuikat ngon iradah, maka na muridun. Karena meuikat dengan kalam, maka na mutakallimun. Maka geukheun teuk sifeuet ma'nawiyah, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Peue atra nyang na bak kudrah, iradah sampai kalam, itulah pengaruh kepada qadirun sampai kalam mutakallimun. Meunan di dalam kesimpulan nyang ka geutanyoe maklumi. Ha, wa misaluha kaunu zati alimatan au qadiratan. Toh contoh jih kaunu zat. Kaunu zat alimah au kaunu zat qadirah. Kon droe zat kaunuhu. Kaunuhu artinya adak hana tapeubuet-buet di jih atra nyan na. Pakon peureulée peugah meunoe? Meunyoe qadirun adalah andai lheueh peubuet-buet, meunyoe mutakallimun andai lheueh meututoe, sama dengan kudrah, iradah, ilmu, sama', basar, kalam qadim, sedangkan qadirun, muridun sampai mutakallimun baru tu. Meunyoe meunan ta-analisa nangko. Sama dengan Allah Taala qadirun, zat nyang teuga. Meunyoe lagée lahé ta-analisa zat nyang teuga, barô geukheun gobnyan barô na nyang teuga, óh lheueh geupeubuet-buet. Yoh gohlom neupeudeuh alam lé Allah Taala meusikrek pih. Hana lom na qadirun bak Tuhan. Na cit, inilah qadirun bikaunihi nangko. Bak watée nyan sifeuet kudrah na bak Allah, qadirun bak Tuhan na, hana payah tanyong nangko. Sifeuet nyan Allah Taala kalam na, mutakallimun na, hana payah tanyong nangko. Meunyoe meunan adalah Allah Taala qadirun, muridun, mutakallimun, teutap hana pisah deungon Allah Taala, walaupun gohlom neupeujeuet sapeue pih beunda lé Allah Taala. Sapeue gohlom neupeujeuet nangko, teutap sifeuet nyoe na bak Allah Taala, pakon kareuna nyoe adalah subut deungon kaunuhu. Keusimpulan, perbedaan antara sifat nafsi, sifeuet salabi, sifeuet ma'ani, sifat ma'nawiyah, hanya di dalam memberi nama yang berbeda. Saboh sifeuet nyang jitunyok keupada zat, nyang subut bak zat keupada droe fi nafsiha, dan keumudian di jih hana mu'allalah bi illatin, maka yusamma nafsiyah. Saboh sifeuet nyang dilalah jih keupada salabi, keupada hana, bak droe buet hana atra nyan, maka geuboh nan adalah sifat salab. Saboh sifeuet nyang jitunyok keupada wujudi dan di jih subut fi nafsiha dan hana mu'allalah, keumudian mu'allalah bi illatin, geuboh nan adalah ma'ani. Jadi keusimpulan demikian. Nyoe di dalam sisi tasmiyah. Geuboh nan pakon sifeuet nafsi, pakon sifeuet ma'ani, pakon sifeuet adalah sifat salabi, dan pakon sifeuet ma'nawiyah. Dalam hal tersebut, yang penting adalah geutanyoe tamaklumi mantong posisi sifat 1 sampai 20. Hana tapike pakon geuboh nan nyan, hana jeuet tapakon geuboh nan nyan ka jeuet. Teutapi hana tatukri kiban leutak sifat nyang na bak Allah Taala, nyoe han jeuet. Tamaklumi keusimpulan, Allah punya sifat. Allah punya zat. Allah punya kerja. Sama dengan na zat, na sifeuet, na buet. Cuma tamaklumi sifeuet nyang na bak Allah Taala, apakah sifeuet nyoe dudoe troh dilheueh na zat? Lalu kemudian keureuja Allah Taala, apakah dilheueh na zat, dilheueh na sifeuet nangko? Muphom keureuja lheueh na zat, lheueh na sifeuet nangko? Ureuëng ka na, carông ka na, barô geukoh kayée lé tukang nangko. Allah Taala lagée nyan, hanjeuet nangko. Hanjeuet sagai-sagai meunan. Meunyoe meunan sama dengan fi'lun Allah Taala itu baru. Tergantung Allah Taala barô keureuja dan teuh dua peue nyang ka awai. Pakri cit, antai ka geukheun Allah wajéb na, beuyakin teuh Allah nyang ka yakheun lé geutanyoe saboh zat nyang wajéb na, dan saboh zat nyang memang layak taseumah, bak zat nyan meunyoe hana lhée peue meusapat, nyan kon Tuhan. Na, na. Kemudian adalah zat tersebut na sifeuet, na. Kemudian sifeuet zat tersebut na buet, na. Itu Allah. Kemudian na nyan kiban, lagée nyang ka bicara likot. Na beubeksa ngon na laén. Meunyoe meunan, bak geutanyoe lam sisi huköm jih, geutuntot bak Allah Taala, ét sekadar taakui na Tuhan, na sifeuet Tuhan, na zat Tuhan, kon nyang geutuntot nangko. Teutapi pakri cit, beutatukri dan beutaimani na Allah, na sifeuet, na buet, dan nyang keudua adalah beutateupeue dan beutayakin lom na nyang na bak Allah beubeksa ngon na nyang na bak manusia nangko. Ulang nangko. Awaluddin ma'rifatullah ka maklum bak geutanyoe. Siawai-awai geutanyoe nyang payah musti taturi, beutaturi Allah Taala nangko. Kemudian itulah bahasa yang paling mudah dalam pemahaman. Tetapi adalah pengertian adalah makrifah, perlu takaji nyak tatukri ét na tingkat barô glah teuh. Di dalam kitab geutuléh pengertian makrifah adalah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Makna nyang mangat tamuphom dan mangat tadeungoe pakri. Lé geutanyoe wajéb taiktikeuet na Allah, wajéb taiktikeuet na sifeuet Allah, wajéb taiktikeuet na buet Allah. Kiban taiktikeuet na, lagée na nyang na bak Allah, bak zat. Kiban taiktikeuet na nyang na bak sifeuet, lagée na sifeuet nyang na bak Allah. Kiban taiktikeuet buet nyang na bak Allah, lagée buet nyang na bak Allah. Barô glah. I'tiqadun jazimun. Meunyoe i'tiqadun jazimun hana muwafiqun lil haqqi, gohlom makrifah nangko. Gohlom makrifah nangko. Pakon keu jeuet gohlom makrifah? Ureuëng nyang kafir sikafé-kafé jih i'tiqadun jazimun nangko. Tatanyong bak ureuëng nyang kafé umpama, na Allah, yakin ada nangko. Cuma teupat dah beda adalah hana muwafiqun lil haqqi. Nyang jiakui na lé jih hana sama deungon droe buet nyang na bak Allah. Ureuëng nyang mengakui na Allah, ureuëng kafé diakui na Allah. Tetapi Allah nyang ka jiakui na kon meunan seubeuna jih nyang droe bak Allah Taala. Kiban kon jih di antara tapeugah bunoe, na kareuna ka gadôh hana, kon. Na kareuna dang-dang troh hana, kon. Na kareuna mupat na, kon. Na kareuna meujan na, kon. Na kareuna meukri na, kon. Meunyoe meunan, seulama sidroe ureuëng geuakui na Tuhan, teutapi kira-kira jih adalah na kon lagée nyang na bak Allah. Kiban cit na, teutapi meukri na. Na, teutapi mupat na. Na, teutapi meujan na. Nyoe na nyoe geuakui na, tapi hana cocok deungon na nyang na bak Allah nangko. Na phom nangko? Ya. Barô glah pakri. Ha, kalon dalam labet nangko, cuma nangko kalon kitab nyan geupeugah penjelasan makna makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin, nyoe takrif ataupun pengertian makrifah, saboh pengertian jih takrif geubagi dua. Sikhan nyak jeuet keu ureuëng mukmin, sikhan teuk nyak bék desya nangko. Na muphom nyak jeuet keu ureuëng mukmin sikrek, sikhan bék desya sikhan. I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyoe nyak jeuet keu ureuëng mukmin. An dalilin, nyak bék desya nangko. Teutapi i'tiqadun jazimun gohlom hana reh muwafiqun lil haqqi, gohlom jeuet keu ureuëng mukmin. Atau kira-kira muwafiqun, kira-kira hana i'tiqadun jazimun, juga han jeuet keu ureuëng mukmin. Nyoe nan jeuet keu ureuëng mukmin i'tiqadun jazimun. Meuakui na Tuhan na, pakon akui na kareuna na. Kiban akui na lagée na, ka habéh. Kiban na? Pakon takui na? Pakon takui na Tuhan? Jawaban, kareuna na. Kiban takui na? Lagée na. Ha, taulang teuk. Pakon akui na kareuna na? Meunyoe nan pakon akui na kareuna ka geupeuna, ka geudah sigoe. Kiban takui na lagée na, kiban lagée na, kon na kareuna ka gadôh hana, ka dua goe nangko. Ka habéh nangko. Nyan bak zat. Sifeut juga demikian. Meunyoe nan, han jeuet tapeuglah antara zat dengan sifat. Na, sifeut na kiban. Na, kemudian kelakuan na kiban. Han jeuet. Meunyoe meunan, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi lil iman. An dalilin lil bék desya. Peue makna? Persoalan ureuëng taklid nyoe adalah khilaf ulama. Nyang muktamad ureuëng taklid mukmin, teutapi asi. Nyoe nan, geutanyoe ka lheueh taanalisa kitab, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet lagée nyan. Toh dali, nyan bék teungku tanyong lé. Ha, lôn pike lé lôn. Nyan pakri, iman ka sah, desya bak sot mantong. Cuma pakri cit untuk bék desya nangko. Iman cit ka sah, desya bék. Bék tacok kesimpulan, nyang penting iman mantong ka na, desya bacut pun beugöt teuma. Bék nyan nyoe. Ya, pakri cit, iman beuna, dosa bék. Dosa bék dua peue, adakala beujeuet, adakala kira-kira jih meurunoe walaupun gohlom jeuet. Nyan keuh ubat beugadôh desya nangko. Ka jeuet, gadôh desya. Hana lom jeuet, berarti teungoh jak, hana cit gadôh hana desya nangko. Man bandua peue hana nangko. Jeuet gohlom, tamong nyang jalan untuk jeuet pih hana. Iman mukmin. Nyoe na teusimpul pakri nangko. Teusimpul. Ureuëng geutanyoe Aceh 90% mukmin. Tetapi mungkin 89 nyang desya, ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 kenapa? Ya. Wahiyal al-qudratu wal iradatu al-muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. وهي القدرة والإرادة المتعلقتان بجميع الممكنات, dan yaitu adalah sifat ma'ani. Itu yang pertama dalam hitungan nama adalah al-qudrah, dalam hitungan juga nama al-iradah. Peureulée geupeugét peumisahan hana sigoe ban nam, karena adalah posisi sifat ma'ani masing-masing. Tetapi kudrah dan iradah itu kaitannya dua-dua dengan seluruh mumkinat. Pakon keu jeuet na meuikat deungon mumkinat? Taklok geukheun. Cuma dalam taklok, kudrah iradah taklok bak mungkin. Sama' basar taklok bak maujud. Kemudian ilmu juga taklok bak wajib, mustahil dan bak harus. Kalam demikian pula. Cuma pengertian taklok, taklok óh ka lheueh jiduek sifeuet bak zat, dijih jimeuhajat kepada amran zaidan ala subutiha fi zat. Teuga kana bak Allah Taala nyan. Iradah program kana bak Allah Taala. Antara teuga nyan, teuga nyoe ho meuikat. Peue tapeubuet ngon teuga nyan. Nyan taklok. Reuncana kana, program peue nyang akan keuneuk peugét, nyoe taklok. Meunyoe meunan, teuga Allah Taala dan iradah Tuhan meululu bak dua peue sagai, bak sapeue sagai, bak mungkin. Antée bak sapeue nyang na meuikat ngon mungkin, bak dua peue teuk hana meuikat ngon kudrah Allah nyan. Bak barang mustahil hana meuikat ngon kudrah, dan bak barang wajéb hana meuikat ngon kudrah Allah Taala nyan. Artinya Allah Taala nyang neupeugét program, pat neupeugét program lé Tuhan. Bak barang mungkin, bak barang wajéb na peugét program? Hana. Bak barang mustahil na neupeugét program, kiban cara lôn bék na aneuk, hana. Kiban cara lôn beusidroe, hana. Teutapi peue cit Allah Taala adalah nyang na neupeugét program bak barang nyang mungkin. Makna na neupeugét program kon kira-kira jih dudoe neupeugét thôn nyoe nyoe program, thôn keue nyoe program, thôn keue nyoe program. Kon lagée APBN niko. Laén APBN, laén APBD niko. Nyan tiep thôn peugét program, pakon sesuai dengan anggaran yang tersedia niko. Beutôi. Teutapi bak Allah Taala peugét program, hana program, hana program meunan. Pakon? Karena stok bak Allah Taala cukup. Jadi meunyoe meunan, Allah Taala saboh zat nyang wajéb wujud dan bak Allah Taala zat nyang na program niko. Kon terus dudoe program nyan niko. Pakri cit, meunyoe zat nyang hana program, nyan kon Tuhan niko. Ya. Jadi kemudian, sifeuet kudrah dan iradah hubungan jih deungon mungkin. Makna deungon mungkin, bila nyan neuijad lé Allah, jeuet. Bila nyan hana neuijad lé Allah, jeuet. Meunyoe meunan hana keu nyang pasti, peue neupeugét, peue bék, ngambang bak Allah Taala niko. Kon niko. Kon niko. Jeuet neupeugét, jeuet han. Meunyoe meunan Allah Taala pih kalau nanti galak-galak neupeugét, hana galak piôh niko. Han jeuet meunan muphom niko. Teutapi bak cit, droe kudrah, droe iradah, posisi jih adalah mungkin meuikat. Peue makna hakikat mungkin? Jeuet neupeugét, jeuet hana neupeugét. Teutapi gohlom lam peugét dan gohlom tangieng keu lam hana peugét niko. Ha, nyoe laén payah ngieng niko. Neupeugét jeuet, hana neupeugét jeuet. Hana tangieng keupada peugét ngon hana peugét. Meunyoe tangieng keupada peugét dan hana peugét, kon lé mungken niko. Lôn ulang niko. Nyoe geutanyoe teumasok mungken. Jeuet neupeugét, jeuet han. Toh geutanyoe niko, geutanyoe nyang kana? Kon. Toh geutanyoe, geutanyoe nyang ka hana lé? Kon. Pakri cit, ureuëng ateueh nama ureuëng, jeuet neupeugét, jeuet han. Ureuëng nyang ka neupeugét? Han jeuet tanyong lé jeuet peugét jeuet han niko. Ureuëng nyang ka hana lé han jeuet kheun lé jeuet na jeuet hana niko. Nyoe ka geukheun adalah nyoe nan taklok bak mungken dan kemudian meunyoe meuikat deungon aridhi ka laén, meuikat ngon ilmullah. Neuteupeue lé Allah Taala nyan neupeugét, nyan barang mungken nyan neuijad. Neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana neupeugét, maka barang nyan neuibeuka ateueh adam. Nyan na muphom niko? Aneuk bak ureuëng geutanyoe na aneuk, nyan neuteupeue lé Tuhan na aneuk, neubi. Aneuk bak ureuëng nyang hana aneuk, neuteupeue lé Tuhan jih hana aneuk, hana neubi. Kon dalam artian mustahil na aneuk niko. Meunyoe neubi, jeuet. Nyan nan bak ureuëng nyan hana neuteupeue lé Tuhan, peue lôn bi, peue bék lôn, pasti bak Allah satu. Meunyoe nan, berjalan kudrah, iradah dan ilmu adalah secara penyampaian harus tiga. Phon neuteupeue, nyoe bak peugah. Alheuh nyan neuprogram, alheuh nyan baru peubuet. Meunyoe nan, tiep barang nyang ka neupeudeuh lé Allah, pasti sinan lagée nyan ilmu. Pasti barang nyan na iradah. Hana sapeue nyang teujadi nyang hana iradah Tuhan. Dan hana sapeue nyang teujadi nyang kon lagée ilmu Tuhan. Man teujadi sakét, teujadi buta, teujadi peutah, neuteupeue lé Tuhan nangko. Aneuk nyoe sakét, aneuk nyoe cacat, aneuk nyoe meunoe, neuteupeue lé Tuhan nangko. Tatanyong pakon teupeue? Nyan, na payah tatanyong, pi galon tatanyong ka ék jaweueb meunyoe alam jinoe nangko. Nyang tatanyong bak awak nyang ka peugét, nyang ka peugét honda jinoe nangko. Oleh phon tui teubiet thon pui teubiet honda tatanyong jinoe. Nyan nyang model nyan meunurot catatan bak gata pabrik padum ribée boh ka teubiet. Nah, itu dum nangko. Itu dum nangko galoi teugon, galoi teugon, galoi teugon nyan memang laptop ka itu dum, dum noe boh ka teubiet nangko. Pakai itu dum. Jih peugét. Itu, mai geutanyoe na nyang ka buet Tuhan nangko. Pai keuhon that peudum. Teuma beda itu duek jih karena jikeubah lam laptop. Meunyoe tanyoe gadoh dia duek lé jih nangko. Ha, meunyoe nan di Allah Taala neutudôk, ka hana payah pakai nyan nangko. Nyang keunan garéh beda sakai nangko. Jadi meunyoe nan adalah kudrah iradah bandua-dua taklok bak mungkin. Meunyoe bandua-dua taklok bak mungkin, mungkin nyoe, nyoe kon kudrah Tuhan. Mungkin nyang kana kon kudrah Tuhan. Teutapi mungkin nyang kana nyoe asar kudrah. Na beda kudrah nangko. Kudrah ngon asar kudrah nangko. Beda lah. Kudrah sifeuet kadim. Asar kudrah hadis. Kana taklok kah? Meunyoe meunan, alam neupeugét lé Allah Taala, teutapi bak alam nyang ka neupeugét hanjeuet na, hana Tuhan. Habéh ni. Nyan bileuheun nangko nyan. Meunyoe alam neupeugét lé Allah, bak alam nyang ka neupeugét, hinan lam alam nyan na Tuhan, nyoe sama dengan jih na kadim bak barang baharu. Atawa balek, na baharu bak barang kadim. Nyoe paham wahdatil wujud. Menyatu Allah dengan makhluk. Hanjeuet. Meukiban hanjeuet kana mandum Tuhan peugét. Ha, cuba ngieng dalam tulisan aku. Allah nyang peujeuet buet. Kon Allah bak buet nyang ka jeuet. Ya. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menjadikan kerja kamu. Bukan makna Allah Taala ada pada pekerjaan kamu yang sudah ada. Meuneucih bacut peumahaman nangko. Meunyoe neucih takali-kali salah makna ubé keuneuk sagai nangko. Nyang neutham lé Nabi, nyang neutham lé Nabi po tra nangko. Nyang neutham barang nyang ka lôn yue neutham tamah. Barang nyang ka lôn yue lôn tham tamah nangko. "Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minna fahuwa raddun." Soe nyang tamah bak buet nyang ka lôn yue padahai nyan hana bak lôn, nyoe hana nyum. Seumayang leuhô peuet, nyoe limong sidroe teuh, raddun. Seumayang suboh dua, nyoe sa sidroe teuh, raddun. Pat nyang geutham lé Tuhan, bék tatamah bak barang nyang ka neuyue. Bak barang nyang hana yue. Bak barang nyang hana yue, jadi. Kenapa? Kenapa barang hana yue? Hana neuyue punya. Hana tham inan pih. Nyan tak yue. Nah, ulang laén, nyang hana muphom padahai nyan. Jadi peugah padahai bak u hana muphom, peugah bak ureueng nyang tolong. Padahai lagèe bantu ngieng lagèe pun. Jadi hana muphom, ngieng rumoh. Inan hana muphom, ngieng patroe, beutôi-toi ngieng gampông. Ha. Nabi Quran peugah, lôn nyang neuyue, kuasa nyang neuyue, ma amartukum. Ma amartukum, peue nyang neuyue adalah fakhudzuhu wa ma atakumur rasulu fakhudzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuasa nyang neuyue peubuet. Kuasa nyang neutham, piôh. Peue-peue. Toh nyang neuyue peubuet, Tuhan? Nyang neuyue. Toh nyang neuyue tham? Nyang tham. Barang nyang tinggai tadi kiban? Barang nyang neupeubuet lé Nabi, tapeubuet lé tanyoe. Barang nyang neupeubuet lé Nabi. Itu barang nyang tham, nyang sampai tapeubuet, ya. Barang nyang neupeubuet lé Nabi, tapeubuet. piôh, barang nyang hana teupeue, tapi hana tahu. Hana, hana. Nah, baca sejarah, baca kunjung Rasulullah. Na tom seulaweuet di seumayang sallallahu ala Muhammad, na tom. Nah. Ramé-ramé baca doa, Allahumma lana amin, amin. Ya, baca. Karena hana bukan, tidak boleh jawab. Hana meunan. Di Nabi hana kubur, katanya. Di Nabi hana baca, katanya. Sama dengan menteri. Pulang kau ni. Hukum nyang hana jipeubuet lé Nabi beda dengan hukum nyang jipeubuet lé Nabi, dengan hukum nyang tham Nabi. Hukum nyang tham payah piôh, hukum nyang jipeubuet payah peubuet, hukum hana buet Nabi. Nyoe keuh nyoe hikmah. Karena bak barang nyang tham payah piôh, bak barang nyang jipeubuet payah peubuet, bak barang nyang hana jipeubuet Nabi, hana peugah hukum Nabi. Maka hana peugah hukum. Hukum adalah bagi kan? Nyang hana hukum itu tak baik hukum. Pada Rasulullah jak Mekah, bila Madinah hukum jak. Mak bila Mekah hidup hana baik kapai. Hidup baik, baik kain. Yang mana? Jadi barang nyang hana, tinggal dia tak hukum atau hana hukum. Nyang na lam Quran, "Wa ma atakumur rasulu fakhudzuhu." Hana, "Wa ma tarakar rasulu fatrukuhu," hana lom. Jeuet lom, jeuet han. Dan itu ada alam. Alam nyoe kai lagèe ini. Alam nyoe lagèe alam umum. Tetapi patokan pedoman kepada dan yang tidak benar. Hana lagèe nyang alam nyang bèk hana umum. Jadi, nyoe na, pedoman tersebut dari nyoe, hanjeuet alasan bèk cocok kekurangan, barang nyang hana neupeubuet Nabi, hanjeuet neupeubuet nyoe. Barang nyang tham. Barang nyang tham, yôh. Barang nyang yôh, buet. Barang hana neupeubuet Nabi, bri, na barang. Apa hana barang bri? Dan dalil laén. Nyoe keuh meunyoe dalil laén barang nyang hana neupeubuet lé Nabi, meunyoe ngon dalil zahiri. Barang nyang neupeubuet lé Nabi dan nyang tham lé Nabi, meunyoe ngon dalil qat'i. Barang nyang hana neupeubuet lé Nabi, meunyoe ngon dalil zahiri. Ada kala jeuet, ada kala han jeuet. Nah, untuk membuktikan jeuet dan hana jeuet adalah inilah yang saya kira tempat tadi dilihat di mana. Jadi, kudrah dan iradah itu panduan buat takluk dengan seluruh barang yang mungkin. Yakni, annal qudrata wal iradata muta'alliqahuma wahid. Kudrah, iradah, tempat dan takluk satu. Dah mumkinat. Dunal wajibat wal mustahilat, hana meuikat kudrah iradah ngon wajib, hana meuikat kudrah iradah deungon mustahil. Illa anna jihata ta'alluqihima bil mumkinat. Hanya yang ada jalur salur, jalur dan saluran takluk dengan mustahil, dengan mumkinat. Artinya, bak wajib hana takluk kudrah iradah. Bak mustahil hana takluk kudrah iradah. Pakon keu jih hana takluk kudrah iradah bak watée nyan? Tangieng adalah fungsi takluk kudrah dan fungsi iradah. Kudrah dan iradah dua boh sifeuet taksir. Memberi bekas. Nyang geukheun taksir, yoh gohlom jijak jih saboh macam, antée ka jijak jih harôh jeuet kon lagée thon. Meunyoe yoh gohlom jijak kudrah pih lagée nyan, lheueh jijak kudrah pih lagée nyan, nyan kon kudrah. Yoh gohlom jijak kudrah, manusia tersebut miskin. Antée lheueh jijak kudrah neubantu lé Tuhan kaya, taksir. Yoh gohlom jijak kudrah beunda nyan na, antée jijak kudrah keumbali keu hana, taksir. Meunyoe meunan nyang jeuet na memberi bekas, nyang jiteurimong tuka. Meunyoe barang nyang han jiteurimong meutuka, han jeuet jak kudrah. Meunyoe jijak kudrah sama dengan itu nyang pertama, rugoe jak, dan nyang kedua meutuka pokok pekerjaan. Sebelum Allah Taala neupeujak kudrah Allah Taala di ateueh barang nyang wajéb bak droeneuh, Allah dalam posisi na. Meunyoe taklok kudrah iradah untuk peuna droeneuh Allah Taala, sama dengan geukheun peuna barang nyang ka lheueh na, sia-sia keureuja. Sebelum Allah Taala sesuatu peulaén, aneuëk bak Allah Taala hana. Meunyoe taklok kudrah iradah untuk peugadôh aneuëk bak Allah Taala, sama dengan meutuka ngon hakikat. Peue makna hakikat? Allah ka neuteumé lam yalid wa lam yulad, keunyataan di peurmukaan ka na aneuk, karena ka neupeujeuet, makanya meutuka hakikat. Karena nyan, buet nyang hana faedah dan meutuka daripada nyang sebenarnya, nyoe geukheun buet sia-sia. Bak Allah hanjeuet, maka hana taklok lah kudrah iradah keu wajéb dan hana taklok kudrah iradah keupada barang nyang mustahil. Kemudian apabila lagée nyoe hana jih, hana taklok jih khusus pada mumkinat, mukhtalifah bil qudrati sifat 28. Oh, nyoe ho nangko. Inna jihata ta'alluquma bil mumkinati mukhtalifatun. Cuma taklok kudrah iradah bak mungkin beda. Kudrah iradah ijak bak mungkin beda. Kiban beda jih, fal qudratu sifah tu'assiru fi ijadil mumkin wa i'dami. Di kudrah di jih ente ijak beda jih pakri. Jibri beukah peuna barang nyang gohlom na, peuhana barang nyang ka na. Sedangkan wal iradah sifatun tu'assiru fi ikhtisasi ahad tarfail mumkin min wujudin au adamin, min wujudin au adamin au tulin au qasrin wa nahwiha bil wuqu' badalan an muqabilih. Sedangkan posisi iradah adalah, yaitu berbeda dengan posisi kudrah. Posisi kudrah adalah taksir jih untuk ijad, sedangkan posisi iradah adalah untuk memposisi jih takhsis. Na ureuëng ngon hana buet kudrah, kiban na ngon kiban hana buet kudrah nangko. Nyoe dan singkat jih, kudrah adalah peudeuh buet, sedangkan iradah atô kiban cara deuh buet. Kiban geuatô cara peue, kiban iradah, baru tapeuikat kiban ilmu. Nyoe nan iradah Allah harus meuikat dengan ilmu. Neuiradah lé Allah Taala kiban lagée ilmu. Pakon keu neuiradah lagée ilmu? Meunyoe neuiradah lagée kon ilmu, jatoh lagée kon Tuhan teupeue. Bodoh Allah nangko. Sehingga peue atra nyang ka jatoh bak geutanyoe, nyoe deungon iradah Allah. Pakon iradah lé Allah Taala meunan? Karena lagée nyan neuteupeue lé Allah Taala bak geutanyoe. Ha, inilah makna jih. Toh contoh posisi iradah, yaitu panyang sidroe ureuëng, aneuk miet nyang lahé nyan jeuet panyang, jeuet paneuk, jeuet ét, jeuet itam, jeuet nyoe, neucok saboh lam le-le. Jeuet inong, jeuet agam, jeuet khunsa, cok inong. Jeuet kaya, jeuet seudang, jeuet gasien, cok seunang laku. Inilah kira-kira jih neupeugét lé Allah Taala cara deungon iradah, antentukan satu keugeulantoe daripada lawan satu. Meunyoe meunan, fasara taksirul qudrati far'un taksiral iradah. Keujadian jih pakri, beukas kudrah, karena itu lanjutan daripada beukas iradah. Karena lagée nyan neuiradah lé Tuhan, maka lagée nyan lah deuh di peurmukaan. Pakon keu jeuet, la yujadu maulana, la yujadu maulana jalla wa azza minal mumkinat, au yu'damu bi qudratihi illa ma arada ta'ala wujudahu au i'damahu. Karena hana neupeujeuet lé Allah Taala sesuatu daripada pekerjaan dan perbuatan, terkecuali adalah sesuai, sejalan dengan iradah Allah Taala, dan kemudian taksirul iradah ala wifqil ilmi. Kemudian juga adalah taksir iradah harus sesuai dengan kesimpulan ilmu. Meunyoe meunan, kiban Allah neupeudeuh, kiban neupeugét program. Kiban Allah neupeugét program, kiban Allah neuteupeue. Tu nyang ka beurupa ujong. Nyoe adalah di dalam seubutan, walaupun di dalam droe buet hana meutahap bak Allah Taala. Meuteumé adalah buet ateueh iradah teugantung iradah dateueng ilmu inda ahlil haqqi. Meunan peundapat Ahlussunnah. Nyoe nan, fa kullu ma alimallah tabaraka wa ta'ala annahu yakunu minal mumkinat. Tiep barang nyang ka neuteupeue lé Tuhan daripada alam, barang nyan na, maka na. Adakala tiep barang nyang ka neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana, la yakunu, teutap hana. Nyoe nan peue atra nyang ka neuteupeue lé Allah na, lé Allah Taala na, na. Kiban neuteupeue na, lagée nyan neupeuna. Barang nyang neuteupeue lé Allah Taala hana, barangkajan hana. Kiban hana, meunurot hana nangko. Karena kon hana mantong nangko. Hana cara hana na beda. Na cara na beda. Meunyoe meunan, fadzalika muraduhu jalla wa azza. Nyan ban nyang kira-kira takluk iradah dan kudrah Allah Taala. Dalam kesimpulan, pemahaman Ahlussunnah wal Jamaah adalah kudrah dan iradah bandua boh sifeuet nyoe na bak Allah Taala, tetapi secara lahé mungkin deuh di permukaan, secara akal nyang mudah tapahami, Pakon meunoe bak lôn? Jawaban, karena lagée nyan neupeujeuet lé Tuhan. Pakon lagée nyan neupeujeuet lé Tuhan? Karena lagée nyan neuiradah lé Allah. Man pakon meunan neupeugét program keu lôn? Karena lagée nyan neuteupeue lé Allah Taala. Pakon lagée nyan neuteupeue lé Allah Taala? Karena memang nyan Allah nyang peugét, tukang peujeuet. Apa ya? Mata nyang keupeue nak teupeue lagée nyan? Lagée nyan na kiban lagée nyan teupeue. Bak ujong that keudeh bakri. Bèk tatanyong buet lôn tu jaweueb Tuhan keudeh. Lôn peugét kri nyang galak, lôn peue tatanyong Tuhan keudeh. Ya, kaji inan aku dah kena batuk aku.